Ég heiti Vignir Hlöðursson og matreiðslumeistari á Grand Hotel Reykjavík. Snildin við 1944 að þeir eru hægeldaðir, þannig að vítamín og bragðgæði halda sér alla leið. Þá gríp ég oft í 1944 sjávartasúpuna þegar allt á fullu. Bæti stundum aðeins út í hana og þessi ljúffenga sjávartasúpa tilbúin. 1944, matur fyrir sjálfstæða Íslendinga.